Mae'n amser stori, a dwi am ddarllen stori i chi, a dyma fo, Jamboree'r Jungle, gan Joe Empson. A dyma ni, na i ddechrau nawr. Mae yna gyffro mawr, hanner call a dwl yn lledyn eang drwy'r tir, a Sion yn dringo'r coed at bobl cwmwl, ac wele ar fy ngwir. A ni, y goeden, a'r adar bach yn y goeden, yn y jwngl. Jamboree'r Jungle amdani, heno cyn iddi nosi, sioe'r creaduriaid o bob lliw a llun, a dyma nhw, y teigr a'r adar bach lliwgar, a dyma llewpart yn fama, a'r hippo mawr llwyd. Ond pa un ohonynt yw'r tlysaf un? Pa un, sgwni? Gawn ni weld. Nid fi rhuodd y llew, mae fy mwng un rhy hyll. Nid fi trydarodd yr aderyn, mae fy nghoesau i yn rhy hir. Nid fi snwffiodd y zebra, mae fy streipiau i'n rhy ddiflas. Nid fi sibrydodd y llewpart, mae fy smotiau i yn rhy smotiog. Nid fi ochneudodd y hippo, mae fy mhenol i'n rhy fawr. Dyn ni gweld o? Penol mawr gen yr hippo. A tybed beth sydd i ginio, meddai'r pryfyn wrth hedfan heibio. Yn gweld y pryfyn bach yn hedfan yn y jwngl? A ni? Diflannodd y creaduriaid i gyd i'r jwngl i baratoi at y jamboree, heblaw am y pryfyn, oedd yn gwedda dros ei ginio ac yn mwynhau'r olygfa o didog, yn fodlon ei fyd. Dyna fo, mae'n bwyta ar y deilen, ydych chi'n weld o? Yn hapus braf. O'r diwedd, roedd y creaduriaid yn barod, ond doedden nhw ddim yn edrych fel nhw eu hunain. Roedd rhywbeth wedi newid. Does bosib mai fi fydd y tlysaf i gyd, meddai'r llew wrth ganu grwndi ac edmygu ei fwng pluog. Chi'n gweld y plu yn ei fwng? Bendigedig. Fi yn wir, canodd yr aderyn gyda'i goesau bambŵ hirion, yn hir iawn, coesau hir. Fi yn bendant, chwarddodd y sebra a throellin ei unfan. Yn amlwg fi, meddyliodd y llewpart, yn flodeuog o'i goryn i'w sawdl. O, na chi ddel, blodau gyd. Ylwch fi, mae'n amlwg i bawb, cyhoeddodd yr hippo, yn ei drôns mawr swanc, sbiwch, lliwgar. Am ddiwedd hyfryd i'r diwrnod, meddai'r pryfyn bach yn hedfan. Wrth i'r haul ddechrau blino a gorffwys ar ben y bryn, dechreuodd nosi, a daeth hi'n amser am bared y jyngl. Daeth y creaduriaid yn un tŵr, rhai mawr, rhai bach, ynghyd â'r beirniaid, mwyn penderfynu pwy oedd y tlysaf oll. Sgwni pwy. Ond doedd y cymylau ddim yn barod i swatio. Roedden nhw eisiau cael sbri. Felly trwy ddrygioni a direidi, dyma nhw'n creu twrw a storom fawr. A chwythu'r ffrils ffansi ffwrdd. O na, fy mwng pluog. Ma ni, rhuodd y llew. Na, fy nhrôns mawr swanc, llefodd yr hippo. Mae'r hippo'n crio. O'r diwedd, daeth y cymylau'n flinedig a rhoi ei drigioni i gysgu. Ond daeth tywyllwch di dros y jyngl
Allai'r beirniad ddim gweld pwy oedd yn heiddi cael ei goroni, tlysaf oll yn y goedwig, oedd hi'n rhy dywyll yn doedd i weld. Gadewch i mi daflu goleuni chi, meddai'r pryfyn. Chi'n gweld y pryfyn bach efo golau yn dangos y ffordd. A chi ffeind. Gan chwyrlio a throelli, disgleiriodd y pryfyn tân a dangos mor hardd oedd y creaduriaid yma go iawn. Chi'n gweld nhw gyd yn y golau? O, bendigedig. Rydych chi gyd yn edrych mor brydferth, meddai'r beirniad, yn gwmws fel yr ydych chi, ond roedd pawb yn gytun. Mae caredigrwydd y pryfyn tân oedd y peth tlysaf oll i gyd. Tybed beth sydd i swper, meddai'r pryfyn, ac aeth e adre ar wyb. Dyna fo yn mynd. Dyna'r stori. Mae'n bwysig bod ni'n garedig efo pawb yn dydi? Teulu, ffrindiau, pawb. Diolch yn fawr.